Hi, is Saoirse, agus inniu be méidig iomadú Clóraifíteam. Tá sé an-simplí, is féidir le aon duine é seo a dhéanamh. Seo an méid a bheith ag taispeáil uait. Clóraifíteam, puta beag le puil, ither, uisce. Dús, léan an puta le héair. Gur páil beag san ither. Fag píosa beag den clóraifíteam agus cur isteach sa fota é. Brú an ither thart ar an blanda agus go bhfannaigh sé san áit ceart. Cur níos mú ither leis. Isca leis an blanda. Cumad súil ar de chuid plauntaí, agus den cinnte go bhfuil siad a cuinéalacha cearta chun go mbeidh siad in ann fós.